Поварсемпе кондитерсем ӗҫ профессийӗсен чемпионатне виҫӗ ҫул хутшӑнаҫҫӗ, анчах вӗсен хастарлӑхӗпе ӑсталӑхӗнчен тӗлӗнме пулать. Професси йывӑрлӑхӗсемпе хӑйне евӗрлӗхӗсем ҫинчен пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак конкурсран пӗлсе килчӗ. Чӑваш Республикинчи ӗҫ профессисен тапхӑрӗнче пилӗк районтан килнӗ апат пӗҫерме пӗлекен ҫамрӑк ӑстасем пухӑннӑ. Виҫӗ кун хушшинче апатланупа коммерци техникумӗнче тӗрлӗ тутӑллӑ шӑршӑ тӑрать. Экспертсем пӗҫернӗ апата тутлӑ пулнисӗр пуҫне ҫиелтен мӗнлерех хитре пулнине, апат-ҫимӗҫе хатӗрлеме технологипе епле усӑ курнине пӑхаҫҫӗ. Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ ҫак конкурсра участвовать тунӑшӑн. Эп шутланӑ тӑрӑх пурте кунта хатӗрленсе килнӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсене питӗ лайӑх кӑтартаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Эпӗ те, эпӗ те питӗ нумай хатӗрленӗ. Пӗлтӗртенпе рабочи профессисен чемпионатне кондитерсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗлӗнмелле илемлӗ тортсемпе ытти пылак ҫимӗҫ тӑваҫҫӗ. Кун пеккисене лавккасенче курма ҫук. Пуриншӗн те ӑмӑртура ӑнӑҫлӑ хутшӑнни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунта вӗсен ӗҫӗ хакланать. Ҫавах чи пӗлтерӗшли вара – ӗҫе чӗререн юратса туни тата ҫынсем вӗсем хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫпе кӑмӑллӑ пулни. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев.